Ole langona ina ua maua le ulua i tala ma le whaamatalaga ua agaʻi atu le saʻiliga a le kokas ia po le tatou vaga faaʻufai e filifilia lauafioga a famasaga oe o le tamaitaʻi e fai masui foga fetalai o le maota o ani lagona e fai ona e talatala mo le silafia e le atu Whaftai lava tulai pa e le I whaingofie, e le I taltonu ina I lok mawhawhau a mea o se tōwhinga lea wa tōwhia e lea fwoi vaenga whauwhai lok whatau waa. A sai whainga tāna tali tonu le mawhawhau ona e whapea se manatu o tōwhinga ia. Sa mainly ao o tama o le itu pa malosi. Ai peitai na ua a whaile whiwhilinga al vaenga whaupwhai. Ia sau tama whai e whaaloto maulalo lo uloto e o te tali a ile tōwhinga. E nane I te I wa u manatu I fo I se tūlanga whapena. Ia ona ave se aile o se whamnianga o tō e le vaenga whaupwhai mo so whatau wa. Ai ele I whaingo fie ona o te le I tali tonu o le mea mua au te le I sa whainga tāna o tali tonu e mawhai ona o tūlai mai I se tūlanga whaapea. O no le kele o le mea na le liwhai lo mawhauwhau o awanoa nei e pe o le tū pā malosi. I le tūlanga tau tala noa a mai se lava I mea o whelawhilafoa inga sa whaapea I lo mawhauwhau. Ia pe ia e le liwhala le vaenga lea I le tū pā o tama, le tū pā malosi. Ia ai umael na aso. Tano foi lalo ma whailo atu foi langona e ala I tatalo ma ana pongi e sa whamautuina e o lo uale vala aunga ma o I tatau ona unga lue e to samal vala auina wai ia awal tau si aina ma o tau Samoa no ta ua ta whatatana mua o I le matanga luenga lea le official phone a mata I lo unga luenga nga lue matau tua il malo Samoa ina whato a mai ana lea onga e lua la tau sanga sa o whainga luenga ia mamata wina fo le tūlanga fo I mai whatau no ina ngarwe ina ua tō mai le pule le whainga whauwhai ia sa wawe ana tō manatu I taimi sa whainga luenga ai o te whaftai o nā tau sanga I lua sa tau au mai ai se manatuanga I se awala I whainga saswani ai e se ai lo matawhewhi Bei ona ta ua mua e sa whapea ulangona o se awanoa le ai mo le itu pa malosi. Ia ai o uto e manatua. Ia o ina to e whamanatu mai mwhaalo te leina. O lena uiloa na te leo taimi sa o ngalue ai ma ia o se whaunianga le moa. I lo ulangona o ke whafkai ai o mai au o te alu te amata mai I. O na o lea sa I ai se vaenga o lo uolang. Sa o amata matai mai tawina. Mai tawina tūlanga foi ma le nature o leanga luenga. Ia o te iloa la, ia o te whaftai foi lea li. Ona o lana tōwhinga e whapea lo mawhawhau. E tōwhia lea li, e whaanga wa aina foi ia ue lea li.